Во время вчерашнего разговора с Шеварднадзе он заявлял мне, что не может быть и речи о вводе войск Госсовета на территорию Абхазии. Тем не менее, сегодня агрессия совершена. В этот трудный для нашей Родины час я обращаюсь к каждому её гражданину, какой бы он национальности ни был: встаньте на защиту Абхазии. В таком единстве мы непобедимы. Сара Ҭхьына ақыҭа сынхон аԥсуа ҵасла, ԥсуала, жәытәнатә аахыс ҳабацәа ԥсуа ҵас ишаауаз еиԥш, ақыҭара аҟны арахә ҳаман, ашәахә ҳаман, саб дыҟан, сан дыҟан, сашьа, саҳәшьа, ҳаарыхуан, аԥсаса ҳаман, ауаса, ажәқәа ҳаман, акамбашьқәа ҳаман, анхара, анҵыра, ацәаӷәара, алаҵара, аарыхра, ҳгәы иҭаз, ҳхы иҭаз, арҩыза аамҭа бааԥс ҟалоит, аибашьра ҟалоит ҳәаны ҳгәахьы иҟаӡамызт, ҳхахьы иҟаӡамызт, анхара, анҵыра, асас идкылара, аусура, акрырҳара, аԥхьаҟа аиҵыҵра, абри акәын хықәкыс иҳамаз, мҩас иҳамаз. Ҭаацәала ҵарадырра дуӡӡак ҳаман ҳаҟаӡамызт, ҳанхацәан, сашьа уанырганра ҳәа аус иуан, сара аторговлиа ҳәа аус зуан, егьиуан, нас Хәыхәыт Шамбеи, Аполлон Шьынқәбеи рыбзоурала абра Новый район аус зуан, саадыргәыбзыӷны ақыҭараҿ сырган, ачаӡырҭа ҳәа аусура саладыргеит, аҷкәынцәа сыдкылан ача зӡуан. Усурагь сахьӡон, аҩнусгьы сахьӡон, ацәгьеи абзиагь сахьӡон, абас еиԥшала ҳааиуан, аҭынч нхамҩа ҳаман. Усуран, крырҳаран ҳхы иҭаз, ҳгәы иҭаз, ари аибашьра ҟалоит ҳәа ҳхахьгьы ҳгәахьгьы иҟамызт. Саб игәы бзиамкәан дыҟан, егьизынҵуам, егьиуам ҳәа ҳарҳәан, аҩныҟа даҳгеит. Усқәак сыман амҩа сшықәыз, Тамшь сааиуан. Сааҭ 10-еиԥш иҟазар ҟалон, ҳшакәым абрахь амашьынақәа аҩны ицоит, абрахь иҩны ицоит, иаҳдыруаз даҳбан ҳаангылт. Иҟоу еилаҳкаауеит ҳаналага, ус аума? Џьара сцоит, уск сымоуп, аибашьра ҟалеит, ақырҭцәа аауеит, рҳәеит. Исыцыз сҩыза ҷкәын рыцҳа Иура Кархалаиа иԥсаҭа шкәакәа ахаан дыршьит. Хатәы машьына иман, убри ала ҳаан. Ҳгьежьны ҳашлеиуаз акамазқәа аауеит, амешокқәа ақәҵан, хыхь апулемиотчикцәа, автоматчикцәа ақәтәоуп, арахь иаауеит, иаҳԥылоит ҳара, ана Очамчыра ҳхырханы Тамшьынтәи ҳгьежьын, ҳаҩны ҳцоит ҳәа ҳахьцо. Ҳашнеиуаз Тҟәарчалтәи аперекресток аҿы ҳнеиуан, атанкқәа аауеит. Атанкқәа сара телевизор лада исымбацызт, арра сахьааз, сара даҽа частын сахьааз, атанк захьӡу сымбаӡеит. Атанкқәа ҳԥылеит. Аха ԥыҭҩык рнапқәа рхы абри атанкқәа иҩны ирԥылоит, шьоук абна иасуеит, ҳаршьуеит, иҳәеит, уаргьы унапы ҩах, ҳақырҭцәоу џьшьаны, иҳәеит, ҳагырқәоу џьшьаны ҳаурышьҭуеит, иҳәан, ауаа ныркылоит, абра еилагьежьуеит. Аригьы ҭирҳәҳәан инапы иҟьоит, ишьапы иҟьо, ҳаанырымкылаӡакәа ҳрывсны, нас ԥшьшьала аҩныҟа ҳцеит. Амҩа нас Тҟәарчалаа арахь иаауан. Тҟәарчалантәи рҽеибыҭан, почти изаҳаз зегьы рышәарыцага шәақьқәа кны, уа аӡәы, уа ҩыџьа, уа хәҩык машьынала иҟоу ҳәа ҳазҵаауан, ҳара астәи ҳшәаҟьаны ҳцон. Убыс ауп ишалагаз. Ҳгәы иҭамкәа, ҳхы иҭамкәа, абыржәы ашьыжь уцәан уааԥшны иубар еиԥш. Абас еиԥш. Саннеи раԥхьаӡа. Абџьар сыман. Аха усҟантәи аамҭа бааԥсын, ацәгьаҳәарақәа рацәаны иҟан, хәыҷык хар змамыз абџьар иҭеимкәа умаз удырбалар, ацәгьа рҳәон, иумырхуан, уагьақәҭаркуан. Абџьар сыман, сашьагьы иман, охотничий, иаакылсын, саргьы исыман охотничий. Иаакылсын, убри аибашьра ҟалаанӡа абџьар рылыргон, амилициа рылалан иааит, абџьар анааи, сашьа итәы ргеит. Уа утәы боу анырҳәа, сара ус сҳәеит, арҭ ақырҭқәоуп, иныноуп, аурыск дрыцын рыцҳа. Убри уааԥшьа аибашьра иалгаз егьсымбацт, дыршьу, дықәҵан дцо сыздырам. Сашьеи иареи ус еицыруан, еибадыруан ду. Сашьа итәы рысҭеит. уи аорган рҿы ус имуази, уи охотничий шәақь имаз рысҭеит. Егьи уи иакәушәа схы ҟасҵеит до. Ари уашьатәы боу анырҳәа, сашьа шәарыцара доуп, ашьха иман доуп, саба дабаазго сҳәан, мап скит. Сыстәы рысымҭаӡеит, ацентралка шәақь. Ашьҭахь, ибаҟаз акык-ҩбак иҭаҵәахны измақәаз ракәын, егьин. Убри аныҟала, аибашьра аныҟала зегь рабџьарқәа ианрыха, ани охотничий исымазгьы цәырызгеит, сызлашәарыцозгьы сыԥсы иаҵан, бџьарк сыман, уигь цәырызгеит, цәырсымгар иабазгоз уи азыҳәан акәын, уаҳа изаҟаҵа, ашәарыцара изкын, аха ианаҭахха уахь ииасымгози. Нагәзар Думаа ҳәа дыҟоуп Ҭхьына, акомандирс дҳаман уа. Убри абџьар имаӡамызт, иара шәизҵаа ишәеиҳәоит, хымз убри ацентралка икын. Абра Араду, Аџьыжә, Мықә, убри ацентралкала деибашьуан, убри икын. Иара иԥсшьара данцоз ҽаӡәы игон. Еимаҳдон, уаҳа ҳамаӡамызт, иабаҟаз. Авинтовка зкыз, ажәытәтәи авинтовка змаз, уи иӷәӷәаӡоуп, бџьар дуӡӡак имазшәа, абас еиԥш ала ҳбон, еимаҳдон. Амала, зыԥсы иаҵаҵаны иҵәахны, ахацәа бзиақәаҵәҟьа автоматқәагь цәырызгаз ыҟоуп хԥа ацыра. Убра ҳаиланхон, абри абџьар имоуп ҳәаны ахаан изуҳәартә еиԥш рхы аадырԥшӡомызт, убыс иҟаз ахацәагьы аан, иахьхәарҭаз идәықәырҵеит. Иара икны дызцаӡомызт, иахьагьы доуп, иара иқәрахь днеихьеит. Иара икны дызцаӡомызт, деибашьыртә дыҟамызт, аха иаҳа дзықәгәыӷуаз аҷкәынцәа ириҭеит. Ҳара Саӡыхь аан ҳаҵаҟа амҩа ркит, Саӡыхьҟа имнеирц. Уа кәарак ыҟоуп, уи ихтәалт хыхь ажәрымҩа амҩа ркит. Ҳара ҳцан Гәыԥи ҳареи ҳабжьара амҩа ҳкит, Ҵлоуи ҳареи ҳабжьара амҩа ҳкит, Ҷлоуаа цан Мықә амҩа ркит. Иҟаҳҵоз ҳаздырӡомызт. Аӡәык-ҩыџьак абри арра иалгахьаз афицерцәа, жәытәтәиқәа, егьиқәа акы рҳәақәон, аха ирҳәоз хазҵодаз, ҳара иҟаҳҵоз ҳаздырӡомызт. Ақәҷарақәа ахьшь анрыласлак иԥсаҟьаны ишцо еиԥш, дасу ҳаҩнқәа ҳҷаԥшьоит ҳәа абна агәарабжьарақәа абри акраҳалагеит. Ԥаҭраз ҳәа иоуп, ҳцан Ԥаҭраз адгьыл жны убра ҳҭатәан, ақырҭуа даар даҳшьуеит, ҳхы иақәҳархәоит ҳәа. Нас ус акәым, ас, ас, егьит, Тҟәарчалаа ҩеит, арс иҩеит, аҵарауаа еизеит. Нас Мықә ҳаизыргеит, Ҷлоу ҳааргеит, аштаб ҟарҵеит. Ҷлоунтәи ҳцаны рҳәеит, авилазкақәа ҟаҳҵалоит рҳәеит. Нас еиманы Отаԥ ицаны рҽырҵәахуа, нас игьежьны арахь иаауа, егьиуа. Ну, километрқәак ҳаҿын, нас ауахәамаҿ ҳаизыргеит Мықә. Уа ҳаан, убра аӷдырра ҳалажьит. Убра аӷдырра ҳшылажьыз, ақырҭцәа атанк илахәҭан, Арадонтәи аҟәақа Мықә илалсын, аҟәҟәаҳәа Мықә иалахысуа Ҷлоу ацентраҿ илеин, адетсад иеихсны, игьежьны, иқәлан Аџьажәаа рыҩнқәа былны, игьежьны ицеит, ҳара ауахәама ҳҷаԥшьон, хы ҳамаӡамызт, ҳахьцоз, иҟаҳҵоз ҳаздырӡомызт. Нас ҳаизыркит, нас Кьышьмар еиҳабыс дҟарҵеит, нас бригадақәа ҟарҵеит, нас аиҳабацәа рырҭеит, аӡәы абра утәа, аӡәы абра утәа, аӡәы абра утәа, абра аӷа дыбжьысыр, шәа шәхароуп, абра дшәыцәцар, шәа шәхароуп, абраантәи абраанӡа шәа шәтәуп ҳәа, ԥсуаҵас абас еиԥш ала иҟалеит, нас арра аганахьала, аҵара аганахьала, ишаҭахыз ала хәыҷ-хәыҷы, хәыҷ-хәыҷы, абас еиԥш ала ицо иалагеит акәымзар, аԥхьа зегь ҳҟьалан ҳаан иҟаҳҵоз ҳаздырӡомызт, ҳахьцоз, ҳахьаауаз ҳаздырӡомызт. Сгәаанагара, еиқәхашьас иҳауз, ҳазшазгьы дҳацхрааит, уи ҳхгьы ҳахәеит, аха ҳара бналарҭахь ҳамамзоуп, царҭахь ҳамамзоуп. Арахь ашьхарахь царҭа ҳамамызт, амшын ахь царҭа ҳамамызт, уахь дара ыҟан, арахь ҳазцаӡомызт. Царҭахь ҳамамызт, ҳхы иаҳнарбон, џьаргь царҭа ҳамамызт, иаанхаз акы қәԥароуп ҳәада, убриоуп еиҳарак иҳахәаз, сгәы убыс иаанаго. Абналарҭа, ашәарҭа, ацарҭа уоуны уҟалар, ицоз рацәаҩхар ауан, ҳамч мхаргьы ауан. Аха ани иааниҳацхраазгьы изҳацхрааӡомызт, уара уҩны ушьҭахьҟа уцоз, иара дувсын дааны узыдеибашьуама? Ҳаргь џьаргьы ҳанзымца, ара ҳанаангыла, егьырҭ иҳацхрааит, зыԥсҭазаара шкәакәахаша, убриоуп иҳахәаз. Аамҭа аныҟаз абри аибашьрақәа ҟалаанӡа Урыстәылаҟа сныҟәалон, акы згон, акы аазгон. хәыҷык абри аспекулиациақәа азин аныҟала. Аибашьра аныҟала дасу илшоз иабџьар роума, даҽакума, даҽакума, ацхыраара зегьы ҟарҵон. Аԥара еилаҳаԥсар акәхеит, ахьы змаз ахьы ҟарҵон, ахьы змамыз асеребро ҟарҵон, еизыргон. Убыс еиԥш аԥареи ахьи аларҵеит, нас еизганы иргеит, иахьыргаз сыздырам, асеребро еизыргаз аанхеит. Уа ақыҭараҟны ишьҭоуп. Уа ҷкәынцәақәак ала Девид сшныҟәоз здыруаз, ус рҳәеит, уара абрахь ацарҭақәа-аарҭақәа уман, рҳәеит, абри асеребро џьара хоть стволк узаҭныхуазар, ҩба узаҭныхуазар, џьара акы ҟауҵар амҩа уқәҳҵоит, егьиуеит, рҳәан. Ишьҭысхит. Аҟамақәа сырҭеит сышцоз анраҳа, 12 цырак аҟама чаԥақәа, абыргцәа измаз, дад, патронак узаҭныхуазар, рҳәан. Имаз акгьы еигӡаӡомызт, патронак узаҭныхуазар, акы аҭных, абааԥсы, ҳәа. Серебро сыман, сықәрит, Гәдоуҭа слеит. Гәдоуҭантәи нас Гагра ҭадырцәхьан, уахьынтәи сыман, Северный Кавказ сцеит, аҩызцәа сыман. Сахьлеиз егьиз, аха изҭахыда, уара, уажәы молодежь уҟама зҭахыда, ажәытәуаа роуп, егьип, антикварк егьик азыҳәан. Исҭир, дара ирҳәоз ахәи, ари арахьынтәи изгази еивысӡом. Нас иааласеит, саҟәыҵын, уа исҵәахит. Нас атаможниақәагьы ӷәӷәахеит, иуку, иушьҭоу еимырдо иалагеит, ариаҟара аҟама атаможниа аан иуахдыргаӡом. Уа издыруаз сҭахык иааны, убра инсыжьит. Иҵәахны сааит, уантәи Гәдоуҭа сааит, Гәдоуҭа сыҟан. Уа снеит, уа снеит, абџьар иабаҟоу, рызхара аҟаӡам, егьин. Владимир Георгиевич убри сара дысзааигәан, саби Мамида лԥа иакәын, иҟны снеит. Уара уанаҳҭаххо, иҳәеит, исшәарыцаҩ зегьы издыруан. Бџьарк сыҭ, сҳәеит. Уара уанаҳҭаххо са иуасҭоит, иҳәеит ду. Ааигәа уҟаз, иҳәеит, узҭаххар усыԥшаартә, иҳәеит, авертолиот анцо убрахь ауп уахьаҭаху, убрахь усышьҭуеит, иҳәеит. Ну, уахьааз. Бзиоуп, сҳәеит, ааигәа сыҟоуп, сыԥшит, мчыбжьык сыԥшит, ари тагьа. Ҿыҩасхан Ешыра сааит. Ешыра сахьааиз издыруаз аҷкәынцәа збеит, Ҟәланырхәа аҷкәынцәа ыҟоуп, сҩызцәагьы, нахь арахь, арахь уааи, рҳәеит. Уара абџьар сымам, иабасыԥшаара, егьи ансак. Абџьар, рҳәеит, аӡә иоуп измоу, рҳәеит, хҩык ҳаицуп, рҳәеит. Уаргьы уааи арахь, рҳәан. Жәамш аурҭ рыцын. Уа заправкак рыман, абензин ҭарҭәалон, егьиуан, убри аестакада аҵаҟа. Хьынатәик Славик ҳәа хәараак даан. Уа дызбеит. Нас иҳәеит, абра Ҭхьына ааилоит, агьылоит, иҳәеит, ани ари, иҳәеит, ҳаибамбеижьҭеи, егьи. Уа сааԥшит, сыԥшыз Аполлон Шьынқәба днеит. Нас днеит, уара, Аполлон, ара мыждак сзааҵәеит, бџьарк егьик сҳәеит, сара сыман, уа иааныжьны дцааит, арахь исзаамгеит, саашьа ҳәа сыҟоуп, идыруан иара зегьы. Уажә уаала, иҳәеит, служебник, начальник штаба снаан иара, Дбар командующий снаан. Машьынак сырҭеит, служебник, иҳәеит, абрахь уақәтәан, иҳәеит, џьара ак ҳзыԥшаауазар, иуаҳҭоит, иҳәеит, џьара акы, иҳәеит, бзиоуп, сҳәеит. Аполлон дсырххон, егьи аныҟәызган, Луцк сырҭан аҳәынҵәак, аамеҭ асы тәыла бганы иоуп. Машьына дуӡӡақәа зцаӡомызт, иласцалон, ашофер азы ихар сымаӡамызт. Аполлон сааимырхын, нас игеит Аҩӡба атанкқәа, Фазылбеи сигеит. Уаҟа саан, аха аҳәынҵәа иакит ҵаҟәуп. Иҭыгара ҳшаҿыз аҟәаҟ еихсын иҟәыбас иргеит, ҳааиқәхеит. Аҳәынҵәа иаҳцәылахан, уа иахьхалоз џьа убарҭан иаантәи иҿаԥшуан. Нас сгьежьын алада сылбааит, первый Эшерский баталион аҿы аан, уа аҷкәынцәа сиздыруаз зегьы уазаанӡа. Са саннеи хымш-ԥшьымш роума ааҵхьан, ҳааиарган, Матасиан ибригада аарган идыртәеит, ҳҭыԥ ааныжьны Ешыра ҳа ҳарган Афон. Убра аҩнқәа рҿы ҳаҩнарҵан хымш аҳаан, ҳаиларҳәеит, ҳаиларцеит, абџьар аарган, ҳаидара ҳаҵарҵеит шаҟа узго. Абџьар ҳарҭеит, Арӡынба ихаҭа дааины абра астрой ҳлықәдыргылан, иҟаз-ианыз дахцәажәаны, аҿаца-ҿаҵаҳәаны, иҟаҵатәу иутәу ҳахьцо иҳәан, ҳарҭан амашьынақәа ҳларықәныжьны Уазабаа ҳхаргылеит. Убра саан, мызки бжаки. Хымш ҳәа ԥсшьара ҳаҭан ҳалбаарышьҭеи, шәҽышәкәабақәагьы шәхала рҽырыԥсахуан егьи. Сахьылбааз, ус сарҳәеит, ус аума? Абаржа цоит, Очамчыраҟа зхы изахәо изҭаху, зхатәгәаԥхарала изҭаху ҳәа. Ҳазгода, иҳацыда, иҟада, ижәдыруада? Заур Чанҭович дыҟоуп, рҳәеит. Ҟаф! Саагьежьын, сабаҟоу, ҵаа сылбаахьеит, Лозабаа схалеит. Вилиск цон ашьҭахь сахьынҳалан, аха ани абџьар исыҭаз изтәу акомандир дыҟоума иара? Иганы абџьар уа иныжьны, нас шьапыла сылбаар акәхеит, исшәылашьҭит, сылбаан сахьӡеит. Ҳааргеит Мусера, ҳааит. Ҽанаҳҵеит, егьи Чанҭа ишьа ду Аԥсны Очамчыра ҳаҷкәынцәа издыруа рацәаҩны убра иҟоуп. Нас урҭ сырцны Ҷыжәтәи аԥшрахь ҳааит. Абар еизыргеит, ҳнаган ҳақәдыртәеит, сара аиаша сҳәоит, изҭаху игәы иалсааит, ажәлар аиаша рдыруазар бзиоуп, амца ахаангьы бзиа анаҵаӡом. Уа иеибыҭаз зегьы, иеиларҳәаз зегьы ҳзымааӡеит. Ақәлара аныҟала ҳаӷахеит. Урҭ зегь ақәымлаӡеит. Сара иахьа ахацәа аӡәык-ҩыџьак убра аӷьараҳәа ицәажәоз, иҟазатәыз, иутәыз, ишеибашьтәыз ҳзеиҭазҳәоз рхаҭа ақәымлаӡеит. Иахьа абра мҩаду иануп, рхашәах рымбо, игероиханы ишанаханы аура зыруа, урҭқәагьы ҳдырқәоишьа дагьиуеит. Хазгьы уҳәар ауама? Заур Чанҭович сара дагьсуам, дагьсаӷам, Аԥсны афырхаҵа иоуп, агьуп, аха ахаҵа ихаҵаҵәҟьа ҳәа ззырҳәо иоуп. Агәаӷь ӷәӷәаӡа змоу иоуп. Абриаҟара ажәлар рыԥхьагылара ҟаҵаны игәаӷьны, дызхыҵуа, дызхымҵуа издырӡомызт. Агәаӷьра ду аарԥшны иманы аԥхьа дақәлан дааит. Сахьнеилакгьы исҳәоит, итапанча хәыҷы кны, атапанча акраанагома Чанҭович? Атанкқәа аауеит, вперёд ҳәа итапанча кны, ҳаԥхьа дгылан дандәықәлалак, Чанҭовичгьы са сҩыза уаҩ иасак иоуп уара. Адунеи дыдуан абрахь, уаахышәҩык ҳәа аҩн ҳанишьҭалалак. Иара иакәын аԥхьа игылан ицоз. Уи еилкаа аҭахын, агәы ҭахын, агәаӷь иман. 50 на 50-гьы агәыӷра имаӡамызт. 90 на 10 процентов ракәын ҳара агәыӷра иҳамаз ҳаӡхыҵуеит ҳәа. Хәыҷык зхы аус ауаз дхәыцыр, абарҭ зегь дрыԥхьагылан дааит. Изхысҳәаауа, аҿарацәагьы алихт, амала иаргьы дҟәыӷоуп. Абас дрылаԥшны идыруан, агәаӷь змази змамзи, ачҳара змами змамзи дырҿаԥшны идыруан, уара излеидыруаз сыздырам. Уара уааи са сахь, уара уааи са сахь, уара уааи са сахь ҳәа, абри иаҳа иахьаҭахыз ахь иишьҭуаз дырҿаԥшны хыҿсахьала идыруан. Седран ишәогьы хәыҷык хыҿсахьала дубозар акәхап. Абас иалхны идәықәиҵон, дҩашьаӡомызт иишьҭуаз аӡәы, абри азадание ахьишьҭуаз, уи гьежьнаашьа имаӡамызт, дызцаз ҟамҵакәа. Изхысҳәаауа, аҷкәынцәа бзиаӡақәа аан. Схәы-сжьы гылоуп ианысҳәо, рыԥшра рсахьа. Ҳаи, изакәызеи, анаџьалбеит, акәашацәа реиԥш абас аами, рӡарақәа ҭырфаҷа. Абарҭ рхы-рҿы ианыччо, абыржә избо џьысшьоит, сылабжышгьы аауеит. Уҩызцәа, аҷкәынцәа ҳацәҭахеит. Рудик Ҳашба ҳәа дыҟан, адауаԥшь. Хаҵа итәымзар аԥса иасӡо, аха. Даара иӷәӷәақәан, аха рылахь ус ианызар акәхарын. Ҳаргьы убра ҳрылан, аха ҳазшаз акы имҳәо, улахь иануҳәа, егьырҭ еиқәхеит, арҭ раџьал хуа инҵәараны иҟазар акәхарын. Ирацәаҩуп аҷкәынцәа. Еиҳарак ирылыскаауа абра Тамшь иҭахаз аурыс ҷкәынан, ҟармаратәын. Иан иаб шахтиорцәан, шахтаҿы аус руан аҟармаратәқәа. Аҵара дҭан аибашьра ианалагоз, Урыстәыла абрахь џьара. Аибашьра иалагеит ҳәа аниаҳа, иҵара кажьын дааит. Ешыра деибашьуан, уантәи абаржа абрахь иаауеит аниҳәа, сашьцәа рахь сцоит ҳәа. Абаржа дықәлан дахьаз абра Тамшь ашкол даҳцәыршьит. Уахь даннарга дыԥсны, иҭаацәа наҟ Урыстәылаҟа ицахьан. Иахьа Тҟәарчал бжьоуп. Абас еиԥш иҟоу ахҭысқәа аныҟалоз, ари агәкаҳара захьӡу шәааигәара имааиӡози? Угәы каҳаӡом. Иаҳагьы угәы еибафоит, угәы еибакуеит, абарҭ ршьа сызунда ҳәа ушыршьуа убозаргьы, аԥхьаҟа уагоит, уажьоуп. Абни автоматк укыхыми, абри автомат аума ҟанаҵо џьшьаны, абни ужьаны уагоит. Аԥхьаҟа уаманы ицоит. Уа Бебиа Џьумбер хаҵара ӷәӷәақәа аазырԥшыз ауп. Лашәцуриа Астик, Колбаиа хәыҷ, убригь дхәыҷын, 17 шықәса ихыҵуан. Тарел Гәниа, Тарел, абри аума иаҳзымго ашкол, иҳәеит, Тамшь зегьы ҳгеит, иҳәан. Дааин аҵлак давсын, даҽа ҵлак аҿ давагылеит, уантәи ахԥатәи ахь снеиуа днеиаанӡа илеиқәшәан, дкаҳаит. Уара уаангыл, ара мыжда. Ҳаи, унеин дааг, ухаҵа ахқәа асфальт ианакьаны иаауеит, абра агәҭа даныжәло. Уара сырхәыҷ шәымбаӡо, шәааи, иҳәоит, уара ҳаргьы ҳархәуеит ҳнеир. Абри астол ҳаҟатәаны алаф ҳҳәошәа абас ҳаицәажәон. Абрантәи абри аароуп убжьоу, ара аҵлақәа ҳрыважьуп, унеит уршьит. Нас хәыҷык ианеихҟьа, нас дықәшьын дааҳгеит. Днеин Тарел дышьҭаҳхын, акамаз абрахь анышәынҭрақәа рышьҭахьҟа игылоуп. Бебиа ҷкәынак дақәтәан, ахәцәа ақәҵаны, аԥсцәа ақәҵаны ааиргон Тҟәарчал. Дыхзышьҭымхит, уара, ила-иԥсы ҭаан иаагин. Уара, ҳхәы зегьы рифеит, излашьҭаҳхуеи ари ӷражәжәара, иҳәоит, уаҩ аԥсра даҿуп. Абни абриаҟара ауаа аԥсыҭбарақәа цоит, абриаҟара ауаа анҵәара цоит, алафгьы ацуп иара. Агәаанагара убыс исыман, ҳаилганы ҳзыҟалар. Абри аибашьраан, уаанӡа исзымдыруаз аибашьраан ирацәаҩыми сзабадырыз, абарҭ зегь сашьцәа роуп. Анык ҳаицылхыҵызшәа, абас ҳаибабалоит, ҳгәыла ҳазла сеидроу, анык ҳаицылхыҵызшәа, пату еиқәҵаны, ахааны еимакык ҳауп, еиҿакык ҳауп ҳәа агәаанагара сымаӡамызт. Ишакәхалакгьы, ҳаԥсы хҭынҵаны, ҳҵеира хҭынҵаны, ҳҿар, ҳаиҳабацәа, ҳҵарауаа, ҳфырхацәа хҭынҵаны, абри агәам еиҳалоу ақырҭқәа анааиҳаз ҳалган, ҳхы ҳақәиҭны, ҳаԥсадгьыл аҟны ҳзыҟалар, даҽа проблемак цәырҵуеит ҳәа сгәы иаанагаӡомызт. Аиааира амш гәырӷьара дуӡӡоуп ҳаԥсынразы. Уи имыӡуа ҳаԥсуа жәлар ыҟанаҵ, аха иааира мшк сымҵәуакәа сзаԥымлац. Абарҭ анысгәалашәалак, шьоук алагәырӷьоит, шьоук ргәы иҭаҵәуоит. Жәлары зегьы уаҳа ирымбаат аибашьра иацәоу адунеи аҟны ибааԥсу ус ыҟаӡам. Ҳаԥсны мацара акәымкәан, ҳмилаҭ ахьыҟоу зегьы, жәлар ахьыҟоу зегьы Анцәа иҟоумҵан, аилибакаара роуаат. Абри ҳаԥсуаа ршьа адәы иқәҭәаз, абри иаламыхәмараат.